Mejuah-juah man bandu kerina kam, teman-teman, si ersikap lako mabai pekan kebaktin keluarga wari si peempatken. Berikut enggo sikapken kami man bandu catatan-catatan sermon guna wari si peempatken. Aku Pendeta Sinar Hagata Barus sebagai penora. Aku Pendeta Novika Pinem. Ersikap-sikap nemani kam guna nulisken persiapenta wari si peempatken enda. Mari kekelengen Tuhan sioge lebe invokasionta. 1 Petrus 4 ayat 9 bage nina, "Metemuelah kam alu la mejungut-jungut." E maka ogenta ibuat i bas Jesaya 58 ayat 6 seh 7. Bagenda katana, "Enda kap puasa si ngena ateku, osarilah rante pengiket janah agui baban kinibujuren, janah bebaskenlah kalak si idehkenndu. Raskenlah panganndu ras kalak si kelihen, janah berelah kalak musil si la lit rumahna kesilang i bas rumahndu. Berelah uis man kalak si la lit uisna, janah ola itulakndu kade-kadendu si mindo penampat." Seh jenda ka ogenta. Iya, jadi sinin lebe latar belakang nama bage, Jesaya 58 ayat 6 seh 7 enda situhuna lebih lengkapna kari, siogelah mulai ayat 1. Jesaya 58 ayat 1 seh 14. Jadi je kari siidah maka kepe kalak Jahudi enda kepe lit kebanggaanna nandangi dirina. Lit kebanggaanna nandangi dirina, anggapna ia sebagai kalak benar. Engkai erkiteken ia patuh ndalanken ritual-ritual si iwajibken hukum Taurat. Salah sada erpuasa. E maka ncar puasa, puas kapna, enggo aku bujur atena bage. Enggo lit kelegaan, lega akapna erkiteken ia erpengakap ia kalak bujur. Misalna da kam ritual-ritual adi sioge misalna ayat 1 seh 2 soal erpuasa ndai, tapi lit kritiken man bana jenda, maka mbue pe kalak erpuasa, tapi labo tuhu-tuhu kal rehna arah kiniteruken ukur i adep-adepen Dibata. Bage. Erkiteken lebih ku bas gelah terkesan kalak nandangi tindakenna saja, bage. Enda anak soleh e, bage ka e me. Ue, ka maka ia ada ke penampilan penting kal man bana, bage. Pekulah-kulahna bujur, perdalinna bagi kalak bujur, adi kalak enda mamang kari teta. Ngoge pustaka ndu sanga erdalan mesi lang-lang e. Ngoge pustaka. Zaman genduari me. Genduari. Ngoge bage, ndi kali tertuktuk kari teta bage. Ngoge bas pasar. Gelah idah. Ertoto ka bas simpang-simpang. Ue, kai maka gelah idah bage, gelah idah ia ngoge pustaka. Jadi, supaya orang terkesan bage saja. Bage ka pe i bas erpuasa. Jadi nina penulis Jesaya enda, erpuasa pe kam la lit oratna adi si erdahinndu tindasndu. Bage, si erdahinndu tindasndu. La ka lit gunana kam erpuasa adi kam sapih-sapih kam pe langa erdame nina. La lit gunana. Ika kalak si idehkenndu nina me kin. Ue, jadi sioge 3 seh 5, la lit gunana ena i adep-adepen Dibata. Akapndu kari sura-surandu kari gelah terkesan kalak. Ena nge ulu ate nembeh Dibata bandu pe nina. E nge erbanca nembeh ate Dibata bana pe bage. Jadi pura-pura me. Pura-pura. Jadi Allah lebih suka mereka berhenti menindas orang lain. Ngenana ate Dibata e pengadina asangken erpuasa-erpuasa ia je. Ula erpuasa tapi ngangkatken kalak, mpehaga kalak. Ue. Enda puasa ia ndehken kalak. Erpuasa ia tindasna kalak. Erpuasa ia la sampatina kalak musil. Jadi ayat 6 seh 7 siidah, Dibata kelengen atena kalak si ngadi menindas ras nampati kalak musil asangken erpuasa. Oke, jadi adi pekulah-kulah deh. Adi pekulah-kulah. Jadi maka katakenna, adi atendu ijawab Dibata pertotonndu, uga si ngena ate Dibata bagelah ban. Ngadiken nindas, sampatilah kalak si musil. E maka begikenna pertotonndu. Labo, nakam kalak erpuasa enda me gelah begiken Dibata pertotonna nga. Siksana bana, gelah Aku erpuasa, aku gelah dung kari aku erpuasa, begiken Dibata pertotonku. Adi sioge padan si dekahna kam, adi erpuasa kam, erduhaplah kam nina, erduhap kam. Minaki bukndu. Minaki bukndu, ersurilah lepat. Gelah ula idah kalak kam erpuasa. Enda dage melala kalak erpuasa kok. Lemas e, kena kai maka lemas e silih. Puasa. Eh, kadi sangana puasa. Nina bage, gelah teh kalak ia puasa. Eh, ma sombong bage. Jadi enda maksudna gelah ola, gelah pengadindulah memperlakukan orang lain secara hina. Eh, pengadi. Dibata kari nuduhken kiniulin man kalak si bage. Jadi, madin, gua kira na, ketika mereka mengorbankan kenyamanan mereka demi orang-orang yang diperlakukan buruk dan lapar, Allah akan memberkati mereka. Nina. Bage madin si e, jengker pasu-pasu e reh. Jadi labo pasu-pasu Dibata reh erkiteken kita taat nandangi aturan-aturan tah pe ritual-ritual keagamaan. Jadi adi temata ersenina i bas Kristus, ya, ulin sampati kalak musil. Sampatilah kalak musil, ula tindas kalak, begeng maka kita ersenina. Oke. Labo ipatuhi ritual-ritual kerina si dalinken, tapi lit kalak si menderita la sampati. Dagam pernah kali ilustrasi bage. Ia tutus, andai serayan Tuhan tutus. Iga Vespa, nar Vespa ia ku gereja. Idahna kalak tabraken bas dalan. Ih, atena bage, megogo kal atena. Engko perkata kalak si tabraken ndai, miki suami istri gaya je bas dalan, ih, kualah kari anak-anakna e. Nguda denga kalak si tabraken ndai, ise nari kari ngasuhi anakna e, atena. Nepcep kal pusuhna, mekuah kal atena. Tapi lu ia ngadi nampati bage, ia terus ku gereja. Seh gereja ngadung ia ertoto, Tuhan sampati kal anak-anakna ndai, nina bage. Dung si e, wan ngadung ia ndekah sitik, engko sebeltekna melihe. E maka man Indomie ia. Nce lit sebelahna kalak, anak-anak je enggo kelihen, luka sampatina totokenna memang. Oh Tuhan, lit anak-anak nena aku man enda. Kuakap lenga bo ia man enggo tah telu wari ku anda tempat Tuhan. Tok takai luhna. Merlihena ka. Tambah ka. Pidolah sada nari ka Indomie ndai. Oke, jadi bage saja pemetehna. Telurna dua nih. Ue, kalak si melihe dulu sampatina lang. Ban telurna empat nih. Em, ia lebe i bas oge, no, oge. Melihe. Mari kasinen khotbahta Heber 13 ayat 1 seh 3. Iya, bagenda katana. Tetaplah kam sikeleng-kelengen bagi kalak si ersenina i bas Kristus. Ingetlah ngalo-ngalo kalak si reh kesilang ku rumahndu. Lit piga-piga, asum ialo-alona kalak si kesilang ku rumahna, alu la ietehna enggo ialo-alona malekat. Ingetlah kalak si i bas penjara, tempa-tempa kam pe i bas penjara. Ingetlah kalak si ngenanami kiniseran erkite-kiteken perbahanen kalak, tempa-tempa kam pe ikut ngenanami kiniseran. Seh jenda katana. Ya, jadi Heber enda, ia adi siperdiateken mulai ayat 1 seh ayat 25, enda kam enggo masuk ke bahan tenda megen. Enda isina e me erbage-bage perentah si man dalanenken kalak Kristen. Janah khusus pasal 13 ayat 1 seh 6, nuriken kai si man lakonken kalak Kristen terkait keramahtamahen, perjabun ras kebayaken. Enda ia adi siperdiateken. Jadi, arah je, bahanta ndai, khusus ayat 1 seh 3, kita harus nuduhken keramahtamahen ndai, kekelengen dah, bage. Em si terkait ras temata ndai, ersenina. Iya. I bas Kristus. Tapi si menarikna kang mekin bagi i bas ogenta ndai. Pekulah-kulah ia puasa. Enda i bas Ibrani enda pe bage kang. Lit ia pekulah-kulah ia mindo penampat, pekulah-kulahna ia perlu ingan kesilang. Situhuna ia BIN nge bage lah. Maksudnya? Badan intelijen. Oh. Ngenen-ngenen isi kalak Kristen. Bage kang enda si i bas Ibrani, si Ibrani enda me perpulungen kalak Kristen si merap marpar, si sangana i bas ngenanami penderitaan. Kiniseran, ue, labo sapi-sapi ia ngenca, tapi pe arah tekanan arah japa pe. Ia kalak Kristen bas perantauan si nggeluh i teruh pemerintahan Roma si kejam. Oke. Ya, maka i bas ia ngalo-ngalo kalak si temu e pe, harus ka nge enda ia hati-hati situhuna. Si reh e banci kaki tangan pemerintah. Oi, arah apai, si apai, bage. Ja kalak Kristen pulung, oh, enda penginapan kalak Kristen, bage. Maka harus ia hati-hati. Tapi jenda kang kata Paulus enda, tetap kam sikeleng-kelengen bagi kalak si ersenina i bas Kristus nina. Jadi adi si kunen jenda, engkelengi pe harus ka nge enda kepeken waspada. Genduari ge ma bage kang. Iya. Mekuah ateta lit kalak si mentas sanga kita man, kai gelarna, mindo-mindo penampat lah bage. Ence sibereken, encirkus ia, bisa beli sabu-sabu nak, nina bage. Kin kap ndu, malah dungna lo kita nampati, selamat e. Labo kita dungna mereken pemeteh maka masih banyak kok yang mau menyayangi engkau melalui Tuhan bage, dari Tuhan bage. Dungna lang, enda sibereken sen, e ka ngerbanca ka ia make sabu ka, nukur sabu, jadi modalna bage. Jadi enda perlu kok kari jadi catatan man temanta pengkhotbah me, latar belakang Ibrani ndai. Nina bagenda, dalam bahasa Indonesiana, dalam gereja yang terancam dari luar dan sangat bersungguh-sungguh di dalam. Bage me gambaran kalak enda. Jadi ia, adina arah darat gereja nari, ia terancam, tapi bas sungguh-sungguh kal erkiniteken, e maka lit dua bahaya nina. Bahaya si pemena, e me bagi katandu ndai, perburuan ajaran sesat. Sana man pemerintah inganna tading e, kekristenan ndai sanga enda ajaran sesat sanga si ndai. Jadi ia iburu. Sada sisi ia iburu kalak, sada sisi ia jagana kal atena kemurnian kinitekenna. Biasana kalak si bage ilacak nina, e ka si kataken bin ndai me kin. Ilacak kalak me kaki tangan pemerintah me ajaran-ajaran sesat. Anggapna kalak enda menyimpang dari iman. Oke, ape ka pemerintahan Roma da kam kaisar nge jadi dewa. Si peduaken bahaya si hadapi kalak enda e me perlakuan keras atau tidak simpatik arah agama si deban. Bage, jadi sebagai minoritas lah bagi kita ge me si nanami. Iya. Sebagai minoritas di tengah-tengah mayoritas, kita lalap ipersekusi nina, iuru-uru. Tantangan kalak enda. Jadi adina nin temanta da kam ersenina i bas Kristus, memang mau tak mau, ya, kita sapih-sapih si sada kiniteken enda harus semakin kuat. Ula ka kari kita kasi rubat dari. Atau lit berkhianat. Artinya bagenda, lang kin pe bicara kompak kin pe kita iganggu kalak nge. Adina kita la kompak, reh murahna lah kalak nontarken kita. Bage bali bagi kawanan serigala, da kam, isontarkenna nge lebe perpulungen biri-biri e. Ganggu reh ja, ganggu reh ja, gelah merap, adi enggo merap da kam enggo talang. Enggo idah apai anak-anak, apai anak-anakna, ntah apai si sakit, si metua, e mis idah. E mis banci pilihina apai targetna, adina ersada barisen e lalap, ma tertutup biasana kam adi bas kawan ma si paguh-paguhna nge darat, si lemah-lemahna tengah nge banna. Bage nge enda, jadi artina, adi sibandingken ka ndai ras Jesaya ndai, da kam, ya, nuduhken keleng ateta, labo alu patuh ertoto ras ndahiken dahin-dahin aturen-aturen ritual keagamaan, tapi nuduhken kinitekenta, kelengilah kalak musil. Adi bas konteks Heber, nuduhken kinitekenta, persadalah arihta, soalna darat tantangan serigala kerina luar biasa. Tentu bas gereja pe me berlaku. Ula kari sibuk kita enda berkonflik, la sieteh kita sanga ada target. Target kalak nge kita gelah sontar. Gelah sontar GBKP ni kan. Oh, Si tambai ka rusur media sosial lah rusur maka kita rubat. Oh. Ma murah kak kalak nontarken. Oh, la kap siangkan GBKP. Sangana la siangkan kalak enda tena murah kak nontarken sabis. E maka di sini di bas invokasionta, metemulah kam alu la jungut-jungut, adi enggo aloken kalak, adi enggo bengket kita ku bas sada rarasen i bas Kristus, e ula ka kin jungut-jungut. Jungut-jungut ka kita, dungna enggo pecah me bagi katandu ndai enggo mane siangkan dungna bas, darat pe enggo riuh serigala, bas pe enggo burbar. Bas pe burbar, murah enggo nangkapisa sada-sada me. Ya, jadi enggo me kuakap cukup ya, wari si peempatken enda. Bagem teman-teman, arah Berastagi Kota Dingin enda, arah GBKP Perum Korpri, ikataken kami selamat ersikap man bandu kerina, janah Dibata si masu-masu kita. Juah-juah. Juah-juah.